Damina sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus, di bagasan Minggu na pasiahod dung Trinitatis, tanggal 10 Agustus tahun 2022 on, nagabe jamita di pertangyangan, manang nagabe epistel di mingguon, imana tersurat di pesalmen bidu 22, mamuka sian ayat sada ro di ayat 8. Songono mahatana na tersurat disi laos tapai hutihut ma. Ede sian si asap, tidang do debata di bagasan luhutan ni debata, maddabu uhum do ibana di tonga-tongan yak kapanguhum. Sadia lilingod do pagi di honom muna uhum, jala dikana muna akka parjahati, sela, patiko samuma uhum tunamekmet doho tunasopot somarama, oddiho kamu manadangol doho napugus. Balua hamu manamekmet doho napugus, sia tangan niya kaparjahak ma balua hamu nasida. Dang manadda nasida, jaladang olo nasida parrohaon, sai mardalani dihahulumud do nasida. Jadi rebe-rebe masudi aka ujahan ni tanoon. Yang guau, nunga pola hudok nian, aka debatado hamu, jala anak ni natumibul dohamu sudena. Alai atik pe songoni mate dohamu songo jolmahian, jala tinggang dohamu sugut songo raja na asing sada. Hehe maho ali debata, sai uhum matanoon, ai guru diho hiado akka parbigu sudena. Ido yang gosahatna. Horas madihita saluhut na damang doho dainang. Damang dainang, sudi na mangulah honak kana jahat, ikut terboto jalan na tertakuk do. Ay didok sama malo-malo ni padidik pe mangakat siadak kana seda tudak kana asing. Alai sahali-sahali ikom madabu do ibana. Ay molo pe malua kasih parjahati di bahen ni malo-malona di atas uhum di tanoon. Manang disada lua, manang disada bangso di patupa akahu uhumi. Alai saluhut na jolma do ikut jumpa di tikina panguhuman di debata. Jala tu saluhut na namangulahon nasalai, sahak donang panguhuman di debata. Tuturi do aka panguhum, manang hakim, manang jaksa, manang polisi, DPR nama bahen uhum manang aturan, lembaga yudikatif manang eksekutif doho lan nasing na di tonga-tonga ni sada bangso. Alai saluhut na manian pajongjong hasit tongat di bagasa katigoran. Di salani ima akka panguhum pe iko sahalak namar pangatusion na dinggam, namar parbinotoan na gudang, jala parroha na tigor, huhut na marbisuk, asa talu patupa ganup na sahaputuson na sitong, jala na tigor. Damang dainang, alay sungod dia do molo di pamasa panguhuman, jala gabi di patupa haputuson na lipe, haputuson na sala, nasusaurdo doho uhum naikon si pamasaon na sa sitonga. Sungod dia molo dipake akka hakim huasona mangalipehon uhum, manang dipatupa naso uhum, disiala ragam ni kepentingan na, isarana, disiala todong na, manang nahorong na, gabi dipamonang disidang nang pemarsala. Manang disiala na pugus jalan nasopot somarama, manang nasomarina, gabi dipatalu di bagasan sidang, HP nasitong duibana. Disiala mangalehon pargogo na moray, manang ala dilehop pago-pago sian na moray tu hakim, gabi di pamonang makasusna, nang pe na marsala do na moray. Buhado gabi na sitong hona uhum, HP dia kana marsala gabi malua, damang dainang
Hobar tusi di gobar hon siasap doa kana sotigori. Masa doa ka uhum na sotigor di ngulu ni bangsa Israel. Mardika doa ka si pajongjong uhum. Holan tua kana mora na puna hepeng di patupa uhum na dinggan. Nang pe na marsala. Alai say dibila do asa malua siyan panguhuman na moray. Hape tua kana pogus adul marasing. Alani met na manang ala soado kepeng na lani pugus na. Nang pinadinggan ibana manang nasitong ibana. Gabi tu panguhuman do di patupa. Laos di pamasa ma akka pusa-pusa di si. Hape nasitong do ibana. Luar biasa na musi damang dainang saya dilului do dalan asa taruh makana pugusi. Mana ngasa-masa tu nasida garib nasa hamaulon. Hape posisi ni panguhum manang hakim tung mas saya sangap do. Jala maul do diintervensi ganup nasa haputusan na. Ido bahen gabe targowardo panguhumi Elohim akka debata malapatan. Manang di bahasa Indonesia didok atau para Allah atau Allah. Ido bahen akka hakim bijou yang mulia manang namar sangap. Molo dilapati sian pangatusion ni hatana didok mai nama bahen aturan manang panguhum dohok na mangulahon panguhuman. Di pajupakon siasap do di bagasa turpukon taringot tuaka panguhum di portibion. Di pajupahod dohok debata jahoba na sitong manang debata sadiri do panguhum na sumurung na sutibulih manang didokma debatado hakim agung. Dang diulahon nakka panguhum na di portibion manang na di tonga-tonga di bangsoi hati goran tuak kanagale. Dang dipatupa laho mabila kana pugus doho akana hurangan. Dang dipatupa peluahon na pugus sian gonggoman niya kabar jahat. Dang ditugu-tugu akana oto asa marpangat tusion. Tutu di bagasan halipeon ni hati gorad. Dang mardongan hasitonga be uhum na pinamasa. Dang mardongan holong jalatung mas saydau sian holong na pinatupa niyaka panguhumisa diri di tonga-tonga ni bangsoi. Hape nunga dilihod debata tu akka panguhumi hasangapon. Jala diguari na sida gabi anak ni debata na sutibuli. Hape dang diulahon na dinggan. Dang dipajongjong hati gorad doho holong ni roha. Di sialanima di pabua narodo debata gabi panguhum na sumurung. Nalaho manguhumi akka panguhum na sotigori. Jala diayak parpudi di bagasa turpukon. Dipangidohom maasa debata sadiri na pajongjokon uhumna tu saluhut tanoon. Lumubi tu saluhut na kapanguhum naso tigori. Damang dainang marhite-hite turpukon. Di pasahat siasap do si paingot tuak kapanguhum dohot akka uluan ni bangsoi. Asa muba na sida sian nalipe dohot sian akka panguhuman na pinalipe na sidai. Asa dohok na sida pajongjong hati goran, pajongjong uhum na tigor di tonga-tonga di bangsoi. Dang marnik kabe tuak kaparjahat nang penamora, nang pemerjabatan manang namar pangkat. Songoni dang gabi si pusa akka naso dihasitongan nang penapugus, nasopot somarama, nasopot somarina pe. Nang pedang marpangka manang namar somar jabatan. Alai ikut do patu paut tu nasida akan adinggan hobar tu uhumi jala tigor di bagasan hasitonga do tolong niroha. Jadi dang masa be uhum natajom tutoru alai majal tu gijang manang tigor tutoru hape tu gijang gabe subui hahuauna takasma uhumi jala tigor ia hati gorani ima na dihasitongan. Istilahna belo di negara tau di do ikon hukum nagabe panglima. Ikon sitong do barani
dinalaho pajongjong uhumi, aka panguhumi sadiri, hobar tu uhum namar laku di tonga-tonga ni negaraon. Di paingo pasal menodo muse saluhu panguhum asadang menganggap manang nama bahe diri na sida gabe debatana sumurung. Manang hirana sodong be debatana marhuaso di atas nasida. Ai jol mado panguhumi. Ditudu pinasida gabe panguhum. Asa gabe parhitia do laho pajongjong hati gorat doho hasitongan di bagasan holong nasiat debatai. Adong do debata. Jala namar huaso situ tu do debata. Namar hati gora situ tu. Jala uhum na petigor jala sitong tu saluhu jolma. Dang mar dia ibar. Tuna pugus, tuna mora, tuna mar pangkat doho na somar pangkat. Tu saluhu na jolma do tigor uhum ni debata. Termasuk may tuak ka panguhum. Debatado digijang ni saluhut na uhum doho pardalanan ni uhumi. Ido bahed dido di pasal menon. Jongjong do debata di tonga-tonga ni luhutan, maddabu uhum do debata jahuba, tuaka luhutan, songoni tuaka panguhum. Damang dainang, hobar tu ojahan ni minggu taon, ima minggu na pasiyahod dong Trinitatis di dokma, mangihut to Jesus yan nasaroha. Dia mana ni do ni turpukot taringot tu si damang dainang. Naparjulo, tu saluhut na jolma do di pasaha pasal menon. Lumobi tuak kana porsea di debata. Tu bangso na pinilit nai. Asa mangihuton na didok ni debata jahuba sian nasarohana. Mangihuton Jesus Kristus sian nasaroha. Dari damai siang ngulu namar hati goran. Jala namar hasitongan. Na olo jala si pardohot pajongjong uhum. Di bagasa kolong naso mardikan. Napaduahon, gabe si pajongjong hati gora makana porsyai. Ay partigor do debata. Gabe si partigor makana porsea na mangihuton ibana. Dang si dabuhi debata. Alay si ida roha. Disyalani, asa saluhut na kana mangihuton debata, asa jongjong jala doho pajongjok kon hati gorani. Di bagasan holong doho hasitongan nasiat debata. Dang mardika be. Songo tangiang ni salak na tua-tua di tiki martangiang di tau baru. Saya ditangiak kodo yang nakona. Dido imana marupani di bagasat tangiang naon. Asi maruham Tuhan pasu-pasu ma yanak kokku. Buha bajukih. Namangulahon akaulaon na doho dinggan di Singapura. Pasu-pasu omu nang yanak kokku sipay duay. Iman waeng na mangula di Pilipina. Asiroham totong Tuhan pasu-pasu omu nang yanak kunadong di Amerika ima sipay tului. Songoni nang yanakku siap pudan. Asa totong pasu-pasu omu ibana na mangulu nuaeng jala mangula di Eropa nin na ibana. Di pasaha matang yang na itu debata. Amen di dok ibana. HP Roma yanak konna si payopat. Buasa dang doho tau di tangyak koko inong ninna. Roma inong na imadok. Ay so adong tongo sammu. Ay di sodoho di hutaon. Pola masih tangyak konot toko ninna ibana. Damang dainang. Sada pangatusium may dihita sa luhut na. Asa di tonga-tonga ni keluarga penian. So tunggabi mardika kita. Diganup nasa tu keluarga ta. Manang nasiahan sipay 2, sipay 3, sipay 4, manang sipay 5. Manang si nomor 3 pe. Alay ko takas do hati gorani. Iko takas do di bagasan holong doho hasit tongani. Ay sarupa do hita saluhut na diadupan ni debata. Dang mardia ibar hita diadupan ni debata. Jaladang mardikat debata. Tuganup hita nasa natinopana. Napatuluhod damang dainang. Molotung pe masa jala somal akan naso tigor. Uhum na masa di bagasan paranguluot taon. Taingok ma. Naporsea do hita. Imanasian saluhut na roha do hita mangihuton Jesus Kristus.
asadang be disiala ni hasomalan, gabe di pasomal-somal akan aso tigori. Alai disiala na mangihutun Yesus dohita. Nunga di pasaha Tuhan Yesus holong nai di bagasan hati goran na, dohot di bagasan hasit tongan na, naguk holongi. Asa ima na tahanguluhon sian saluhut naroha. Aidang tu panguhuma bengulutta disiala hati goran ni debata. Alai tu hanguluan na saliling-liling na do. Atong dihita na hinaholongan ni Jahuba di bata. Manang di dia pehitan waing marulaon, manang aha peulaut tak. Di dia pehitan waing dinalaho patupahon ganup nasa akau laut tak. Tapatupa mahati gorani. Di bagasan hasit tongan, di bagasan holong ni roha na siya di bata. Ay ido tadana, natai huton Jesusi sian saluhut na rohata.